Asal Nabi Adam neupeujeuet lé Allah di dalam syurga. Dalam syurga. Bahkan kon di dalam, bak pintoe syurga. Ya, inan neupeujeuet Nabi Adam. Tuboh dari tanoh nyang meujampu deungon ie dan geuasabkan deungon angén, sehingga tuboh Nabi Adam óh takhok meukring su, geukheun min salsalin, tanoh nyang cukôp kreueh. Keumudian geuyueb nyawöng dalam syurga inan. Geuyueb nyawöng, keumudian nyawöng geuyueb rot ubon-ubon, sehingga jitreun nyawöng sampoe troh bak gaki. Awai-awai Nabi Adam mengucapkan, bak watée nyan beureusen Nabi Adam. Nyang phon-phon neukheun, "Alhamdulillah." Nyan alhamdulillah ucapan nèk tanyoe seuteulah nyawöng mesra dalam seuluruh tuboh. Nyan nèk tanyoe. Keumudian, Nabi Adam geupeujeuet Hawa. Hawa dari rusok Nabi Adam. Hawa, kon Hawa, Hawa. Dari rusok Nabi Adam nyang blah wie, paneuk dan ujong jih até. Nyan geupeujeuet lé Allah keu Hawa. Jadi, kondisi ureueng inong teutap rusok wie ureueng agam. Kalaupun ureueng agam nyan ureueng agam nèk di jameun. Nyan ureueng inong. Nyan. Dalam saboh ceurita, watée Nabi Ibrahim alaihissalam mengadu keuadaan Sarah keupada Allah. Sarah rumoh geumeungadu lé Nabi Ibrahim bak Allah. Karena keuadaan Sarah sangat memberatkan bagi Nabi Ibrahim. Geujaweueb lé Allah, "Hai Ibrahim, Lôn peujeuet peurumoh gata dari rusok wie, nyang ujong jih keu até. Maka hak gata tapeuteupat bacut, bék brat patah. Meunyoe hana tapeuteupat, sabe ipajoh até." Nyan ban. Maka geuurot bacut lé Nabi Ibrahim, sehingga ujong hana that keunong lé ngon até. Udeblah dalam rumah tangga damai dan aman, karena hana lé pajoh até. Inoe taliwang lom keudeh keu Nabi Adam. Ya, teuma soal jih, Jika ditanya orang, padub treb Nabi Adam dalam syurga? Jaweueb, hana soe tudoe. Treb Nabi Adam dalam syurga. Nyan. Ka. Nyang keudua, ditanyong di gob, syurga bak geuteumpatkan Nabi Adam, peu kheueh syurga peumbalasan singoh? Ya. Singoh watée uroe kiamat, tanyoe tamong dalam syurga nyan. Peue meunan? Atawa singoh syurga laén, kon syurga nyan? Nyan, nyan han ék tajaweueb deungon positif. Nyan, karena seubahagian ulama na geupeugah nyan kon syurga peumbalasan singoh. Nah, nyan adalah syurga nyang geuteumpatkan Nabi Adam rôh gohlom treun u donya. Geubuktikan dalam syurga nyan, peurtama, hana bidadari. Adak meuna bidadari, sunggoh Nabi Adam hana galak keu Hawa, keu dara barô. Nah, nyang keudua, hana muda balia. Nah, hana. Cit dua Nabi Adam deungon Hawa di dalam syurga nyan. Maka sang-sang brat muphom syurga geuduek Nabi Adam nyan kon syurga peumbalasan. Syurga peumbalasan laén. Nah, karena syurga peumbalasan itu lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Jadi pakriban göt asoe syurga, hana teulintas göt asoe syurga nyan dalam até manusia awai dan di dalam até jén. Maka kalau sekiranya syurga tinggai Nabi Adam, berarti Nabi Adam ka muphom. Nah, ka muphom, ka. Sekalipun dalam syurga bagi Nabi Adam, neukheun lé Allah, "Alla taju'a fiha wala ta'ra." Hai Adam, dalam syurga nyoe gata han deuk dan gata han teulhon. Nah, memang dalam syurga, Nabi Adam, karena neukheun lé Allah, "Wa kula min haitsu syi'tuma," silakan gata pajoh dum-dum nyang gata meuheuet dan beurangkatoh buah-buahan nyang bék sibak bak kayée nyoe. Nyan. Hadirin yang terhormat. Nah, kemudian, ya, Nabi Adam geupeumanyang pangkat oleh Allah. Ya, ngon peue geupeumanyang pangkat? Ngon geupeuileumé. Ya, geukheun lé Allah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Geupeuileumèe Nabi Adam oleh Allah segala nama-nama seluruh benda. Peue na benda dari langèt sampoe bumoe, peue na keujadian dari bumoe sampoe langèt, mandum-mandum Nabi Adam mengetahui namanya. Sehingga beulangöng, kanot, aweuek, reungkan, geuntot meusu, geuntot hana su, troh keunan geuteupeue nan lé Nabi Adam. Ha. Demikian pula nyang di langèt, nyang rayeuk mata uroe, nyang saboh teuk buleuen, nyang simacam teuk bintang. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Ha, geupeurunoe lé Allah. Cara geupeurunoe, geulhom lam até Nabi Adam. Ileumèe nama-nama tersebut geutiek lé Allah dalam até Nabi Adam. Kemudian, ketika Allah neuneuk peugöt Nabi Adam, geuneuk peugöt tuboh Nabi Adam, sebahagian mereka malaikat mengatakan, hana peue-peue geupeugöt Adam lé Allah. Pakon hana peue-peue? Geutanyoe leubeh awai na ileumèe, maka geutanyoe leubeh mulia. Ya, leubeh awai na ileumèe, maka geutanyoe leubeh mulia. Nyan malaikat nyan di dalam jumlah mereka, watèe nyan na Azazil. Azazil nyoe nama bak pintoe-pintoe langèt bagi indatu jén. Ha, jadi indatu jén namanya Azazil. Tapi di Lauh Mahfuz, Azazil nyoe geuresmikan nama dengan Iblis alaihi laknatillah. Nyan bak Lauh Mahfuz. Sekalipun bak langèt pertama, langèt kedua, langèt keulhèe nama-nama baik, Zahid, Mutaqarrib, ureueng peutoe Allah, Muttaqi, ureueng nyang bertakwa. Tapi di dalam Lauh Mahfuz nan jih meutuléh Iblis alaihi laknatillah. Hadirin nyang teuhoreumat, nyang tapeuturi nyan leubeh. Ya. Jén nama jenis. Meunyoe tanyoe nama jenis manusia. Meunyoe awaknyan nama jenis jén. Nyang keudua, indatu tanyoe Adam. Indatu jén Iblis. Iblis nyan nan nèk. Kemudian, ya, Iblis nyoe jiibadat kepada Allah di langét. Nyang pertama, jeuet keu gurée bagi malaikat karubiyin dan rohaniyin sebanyak 20.000 thon. Nyang keudua, disujud kepada Allah 40.000 thon. Nyang keulhée, ditawaf di Baitul Ma'mur 80.000 thon. Nyan dum nan masa ibadat Iblih. Ka. Maka kareuna nyan nan jih gét-gét mandum. Keutika Allah geupeugah geuneuk peujeuet Adam, maka peurtama-tama nyang tak seunang deungon peurintah, deungon peurkataan Allah, deungon feurman Allah, nyang peurtama-tama Iblih. Bahkan jikheun hana patot awaknyan neupeujeuet keu khalifah bumoe. Nyan peurtama-tama. Nyang keudua jikheun bak ngon-ngon bak malaikat laén hana peue-peue. Geutanyoe leubeh awai, èlmèe tanyoe teurdahulu, nyang ka geutanyoe teupeue, ijih gohlom jiteupeue. Nyoe peurkataan dari kalangan malaikat, yaitu malaikat khusus karubiyin dan ruhaniyin. Kemudian, ketika Allah ka geulhom beumacam èlmèe keu dalam até Nabi Adam, watée nyan hana jiteupeue bahwa Nabi Adam ka leubeh èlmèe. Maka neuhôi lé Allah malaikat-malaikat nyan mandum, dan di dalamnya na Iblis. Ya, geukheun lé Allah. Ci peugah bak lôn nama-nama seuluruh beunda-beunda nyoe mandum-mandum, baik nyang di langét maupun nyang di bumoe, ci peugah. Jika gata beunar bahwa gata leubeh èlmèe, maka coba sampaikan keupada lôn seuluruh nama-nama ini semua. Peue jaweueb mereka? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Allah, Maha Suci Droeneuh. Kamoe hana èlmèe keucuali nyang ka lheueh Droeneuh bi èlmèe keu kamoe, nyan keuh nyang na. Nyang laén hana. Jadi, adak bahasa tanyoe, dalam pertandingan itu, Iblih dan para malaikat jadilah KO. Han ék jaweueb, hana ngon jaweueb. Kheun Allah Taala bak Adam, "Anbi'hum bi asma'ihim." Hai Adam, beritahukan olehmu kepada mereka ini, malaikat dan iblis yang na di dalam. Watée nyan gohlom Iblih, mantong Azazil. Beri nama olehmu. Ajarin mereka. Maka Nabi Adam memberi tiap sesuatu nama ini, nama, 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 habéh mandum. Sehingga jadilah Nabi Adam itu maha guru. Falamma anba'ahum. Óh lheueh Nabi Adam ka geubri éleumé keupada mereka, sampoe troh bak nyoe nama pucôk naleueng trok keunan. Ka lheueh geubri, ka lheueh geupeugah, qala, kheun Allah, "Alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, wa a'lamu ma tubdun wa ma kuntum taktumun." Hai, nyang geupeuhai lé Allah soe? Malaikat, karubiyin dan rohaniyin, serta dengan Azazil. Hai, kon ka lheueh lôn peugah bak gata, lôn teupeue sigala nyang teusöm di dalam langét, di dalam bumoe, dan nyang gata söm di kalangan gata, dan nyang gata peulahé tutoe gata, mandum-mandum lôn meungeutahui. Ya. Maka lôn teupeue bahwa Adam leubeh éleumé daripada gata. Dan uroe nyoe jeulaih bahwa Adam jadilah guru keupada kamoe. Meunyoe meunan gata sibagai murit dan Adam sibagai gurée, sujudlah kamu kepada Adam. Nyan geuyue sujud bak malaikat nyang di dalamnya na Azazil. Nyang keudua, sujud nyan kon lagée sujud geutanyoe jinoe, yaitu hanya membungkukkan badan. Dong peubungkôk badan keupada Nabi Adam. Kon sujud jab dhoe bak tanoh kon. Ya, keupeue geuyue sujud? Memberi kehormatan kepada Adam. Pakon geubri keuhormatan? Karena Adam leubeh éleumé. Ya, leubeh éleumé. Jadi geuyue hormat Teungku Malém. Geuyue hormat gurée. Mandum malaikat sujud. Nyang han tem sujud Azazil. Uroe han jitem sujud, saát han jitem sujud, saát nyan geupeulahé nan jih Iblis. Maka geukheun lé Allah, "Illa Iblis." Uroe nyan resmi namanya Iblis. Peue makna Iblis? Ureuëng hana geuteupeue peue akibat buet. Nyan Iblih. Ha. Geupeubuet saboh buet. Nyan buet nyan hana geuteupeue akibat bahaya droe, ceulaka droe dan sebagainya. Hana geuteupeue. Nyan ureuëng lagée nyan namanya iblis. Iblih. Maka Iblih han item. Aba. Han item. Wastakbara. Ipeurayeuk droe. Teukabu. Ya. Wa kana minal kafirin. Jadilah Iblih nyoe dari jumlah kafir. Saboh peurintah Allah han jitem sujud, han jitem lakukan, padahai jih cukup le ibadat deungon saboh keumurkaan daripada Allah, deungon nyan teuhapus ibadah 80.000 thon, ibadah 40.000 thon, ibadah 20.000 thon, dan ibadah yang dilaksanakan di langit, yaitu bumi yang suci dan bersih. Hanya deungon sikrek han tem sujud ateueh peurintah Allah, ngon nyan jeuet keu kafé. Ya. Watée han item sujud, geutanyong lé Allah, "Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk?" Apa yang mencegahkan engkau ketika Aku perintahkan kau untuk sujud? Peue nyang meunegahkan gata sehingga han tatem sujud? Ya. Qala, ikheun lé Iblih, "Ana khairum minhu." Han lôn tem sujud, sabab lôn leubeh gét dari Adam. Seuharusnya Adam sujud keu lôn, tapi lôn neuyue sujud kepada Adam. Jadi, itu protes yang cukup besar. Seolah-olah jih leubeh além, leubeh iéleumé daripada Allah. Ya. Ipeugah droe, "Khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Hai Po, lôn neupeujeuet dari apui, Adam neupeujeuet dari lumpur. Api leubeh beureuséh daripada lumpur. Maka apui leubeh mulia daripada lumpur leuhop. Maka sabab nyan han lôn tem sujud. Nyan. Nyang yue sujud Allah. Peunilaian daripada Allah, Adam leubeh tinggi iéleumé. Han jitem sujud lé Iblih deungon peunilaian tuboh. Tuboh jih jeuet daripada apui. Nah, nyan beda pandangan salah dan pandangan beutôi. Nah, karenanya sampoe troh bak jinoe ureuëng nyang seutia keupada ureuëng além, menghormati ureuëng além, nyan saboh bagoe ureuëng nyang peumulia éleumé. Saboh teuk geupeumulia tuboh, kareuna tari tuboh, kareuna kaya tuboh, maka nyan saboh bagoe nyang bagoe nyan bagoe Iblih. Hadirin yang terhormat, kemudian barokon Iblih jeuet tamong-tamong dalam syeuruga. Tapi keutika Allah geupeumurka Iblih, geukheun, "Qala akhruj minha." Teubiet dari syeuruga. "Fama yakunu laka an tatakabbara fiha." Hana patot kah lam syeuruga ka peurayeuk droe. Teubiet. Maka teubiet nyan bak saboh ceurita teubiet dari syeuruga. Bak ceurita laén teubiet dari langét, geupeutreun keunoe u bumoe. Maka nyang awai-awai teuusir, yaitu Iblih teuusir. Ha, jadi Allah geukheun keu Iblih, "Ukhruj," teubiet. Tapi keu Adam, "Ihbitu," treun. Ya. Ya. Peue makna? Adam bukanlah orang yang dimurkakan Allah. Tapi Iblis orang yang dimurkakan Allah. Bahkan Allah geukheun, "Ukhruj minha madh'umam madhura." Teubiet kah ho nyang ka jak dicela, dan kah ho nyang ka jak tidak akan kau cium rahmat. Ya. Tapi Nabi Adam geupeutreun u donya kon nyan. Ka lheueh geuuse Iblih. Ya. Kheun lé Allah Taala bak Adam, "Meunyoe meunan gata Adam, beuteutab hinoe lam syeuruga deungon Hawa." Ha, inoe. Dalam surat Taha neukheun, ha, "Fa innaka alla taju'a fiha wa la ta'ra." Inoe gata. Gata disinoe han deuk. Gata disinoe han teulanjang. Hana payah jak u blang, hana payah useuha, hana payah sapeue, hawa trok. Peue ka Isya gohlom? Hah? Keumudian, deungon Allah geupeumurka akan Iblis, geukheun lé Allah, "Innaka minas saghirin," kamu Iblis adalah makhluk yang sehina-hina makhluk. Nyang keudua kheun Allah, lamanittaba'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in." Manusia nyang ikot kah serta droe kah, hai Iblih, akan jeuet keu asoe nuraka Jahannam deungon sendirinya. Iteupeue di Iblih bahwa jih ka geupeumurka lé Allah. Ya, jikheun di Iblih bak Allah, "Ya Allah, lôn gara-gara manusia ka neupeumurka. Lôn lakée saboh peumintaan bak Droeneuh." Peue? "Anzirni ila yaumi yub'atsun." Neubi masa keu lôn bék maté-maté sampoe 'et uroe kiamat, beutrok uroe kiamat, bék maté-maté. Neujaweueb lé Allah, "Innaka minal munzarin ila waqti yaumin ma'lum." Gata hai Iblih, lôn bi panyang umu sampoe trok bak watée nyang dimaklumkan watée nyan. Toh watée nyan? Yub sangkaikala. Lheueh yub sangkaikala peurtama, nyan Iblih mantong udeb. 'Et yub sangkaikala peurtama. Bak watée nyan tinggai Malek Mawöt ngon Iblih. Maka neukheun lé Allah, "Cabot nyawöng Iblih." Barô maté Iblih watée nyan. Jadi maté Iblih gohlom yub sangkaikala nyang keudua dan ka lheueh yub sangkaikala nyang peurtama. Nyan maté. Ka nyang keudua, dimeusumpah Iblih bak Allah, "Fabima aghwaitani," demi sunggoh ka neupeumurka lôn, "la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, wa la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim, wa la tajidu aktsarahum syakirin." Demi sunggoh murka Droen ateueh lôn, siap lôn teurimong. Lôn akan lôn duek bak jalan Droen. Lôn duek untuk lôn kalon manusia. Bila dijak lôn theun, bubek jaleh ijak. Nyang keudua, bak buet brok, meunyoe bak buet gét dihadang. Maka kadang-kadang ka geuprogram untuk jak ibadat, tapi han jadeh, jihadang lé Iblih. Meunyoe bak buet brok, akan lôn jak bak manusia rot keue lôn peugalak, rot likot lôn pruh, Rot uneuen lôn bisiek, rot wie lôn bisiek. Maka sidroe manusia peuet boh jalur jitamong Iblih untuk mengerjakan maksiat. Bila termakan, maka adak dumkri tayub lé geutanyoe kon hai patéh. Karena sudah termakan dakwah iblis. "Wastafziz manistata'ta minhum." Hei awaknyan, soe nyang sanggob kahé keu Allah. Hei. "Bikhailika wa rajilika." Deungon jalan jak ngon gaki atau berkendaraan. Dan dengan suara kamu mizmar, yaitu mizmar, peue kheun nyan, masôk karaoke, nyan ata Iblih nyan. Ha, teuka jula ék, nyang grup-grup di dalam ateueh peuntas. Nyan ata Iblih nyan, jihôi ureuëng. Jihôi. Hadirin yang terhormat. "Wa syarikhum fil amwali wal aulad." Dan silakan kamu bersekutu dengan manusia bak aneuëk jih, maka aneuëk manusia mawah antara manusia ngon kah, juga pada harta. "Wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurur." Tidak ada janji-janji syaitan kecuali tipuan belaka. Hadirin yang terhormat, meugisa berita kepada Nabi Adam. Setelah syaitan terusir, ya, iteumeung po mantong keudeh bak binéh syeuruga. Dalam syeuruga han leupah tamong. Idong bak pageue syeuruga, jihôi. Ha, keunoe kajak lé. Nyoe kupeuingat kah. Ha, lôn naseuhat keuh. Ya. Allah geutham kayée nyan peunyeubab meunyoe hana kapajoh kayée nyan, hana kapajoh, kah inoe sabe-sabe. Meunyoe kapajoh, kah inoe sabe-sabe. Meunyoe hana kapajoh, nyan kah geupeutreun u donya. Nyan. "Hal adullukuma ala syajaratil khuldi?" Jeuet kupeuleumah bak kah kayée keukal, nyoe kheueh kayée nyan. Allah geureuncana neuk peutreun kah keudeh, tapi meunyoe kapajoh nyan, hana jadi geupeutreun keuh. Ya. "Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin." Wa qasama, imeusumpah. Jimeusumpah Iblih bak Adam dan Hawa. Nyoe na bubudok kée, bupaléh kée, nyang kupeugah beutôi, nyoe naseuhat keu kah. Ka korban lôn, ka kheueh bék korban kah. Nya. Nya. Akhirnya terpengaruhlah Adam dan Hawa. Dalam surat Taha, fanasiya, tuwoe Nabi Adam. Maka geupajoh, tuwoe keu larangan, maka geupajoh boh kayée. Falamma dzaqas syajarata, manakala ka geukeucab boh kayée nyan, badat lahuma sau'atuhuma, teuhah keumaluan bandua. Bajée pakaian syeuruga jipo ngon pajoh boh nyan. Bunoe kon na pakaian. Jinoe ka geupajoh ata nyan, pakaian dipo. Badat lahuma sau'atuhuma. Deuh keumaluan maséng-maséng. Keumaluan Adam nampak pada Hawa, keumaluan Hawa nampak pada Adam. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Langsong Adam dan Hawa geupot ôn kayée syeuruga, geutôb keumaluan keuduanya. Ka teuhah. Nyan gara-gara deungoe sumpah Iblih. Nyan kheueh saboh makna nyang jeuet keu iéleumé rayeuk. Deungoe rayuan Iblih, ujong malée. Nyan sampoe án kiamat donya lagée nyan. Patuh keupada rayuan Iblih, ujong malu, malée. Ya. Hadirin yang terhormat, ka. Óh lheueh nyan, neupeutreun Adam lé Allah keunoe bumoe. Soal, Nabi Adam ngon Hawa lam syeuruga, sigohlom geupeutreun keunoe, peue na sinyak geuh lam syeuruga? Ya. Peundapat nyang kuat hana. Dalam syeuruga hana aneuk miet. Dan na peundapat laén, na aneuk saboh pasang dalam syeuruga. Peundapat nyan leumoh, nyang kuat hana. Cit watée geupeutreun keunoe bumoe, tok Adam dan Hawa aneuk trok keunoe. Hadirin yang terhormat, maka neupeutreun lé Allah keunoe u bumoe. Ha, ka. Betapa sedihnya dari tempat nyang na tempat istirahat, na istana, na makanan, na pakaian, jinoe geupeutreun keunoe bumoe, hana teumpat. Dalam dugaan hana makanan, hana pakaian. Allah neukheun, "Hai Adam, di bumoe mustaqarrun, na teumpat teutap, dan di bumoe na mata', barang nyang gata meuseunang-seunang." Cuman hana treb siat. "Qad anzalna ilaikum libasan yuwari sau'atikum wa risya." Lôn peutreun pakaian keu gata nyang dapat meunutup keumaluan." Maka geupeurunoe Adam cara peugét pakaian. Ka. Ya. Kemudian, bagaimanapun indahnya, senangnya dunia ini, tidaklah 1% daripada senang dalam syurga. Maka karenanya Hawa kembali kepada syurga. Hawa kembali. Allah geupeurunoe taubat. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, hai Tuhan lôn, zalamna anfusana, ka lôn inayakan droe dari teumpat nyang hana susah, nyang hana hék, nyang hana deuk, ka trok bak teumpat susah. Nyoe adalah buet droe lôn. Maka meunyoe hana neupeuamphon lôn, hai Po manusia nyang sangat rugoe. Jadi, inilah namanya manusia sadar atas kesalahan. Maka mohon ampun pada Allah untuk kembali kepada tempat yang indah dan yang lebih sempurna. Maka Allah neukheun, "Qalahbitu minha jami'a." Treun mandum-mandum keunoe. Mandum-mandum. Toh mandum-mandum? Gata dan Hawa serta aneuk cucoe nyang dalam sulbi gata keunoe mandum-mandum u donya. Teuma troh keunoe, "Fa imma ya'tiyannakum minni huda." Jika troh bak gata daripada lôn peutunyok huda, maka faman tabi'a hudaya, toh nyang seutôt huda lôn, maka ureuëng jih la khaufun alaihim, ateueh mereka tidak teumakot, wala hum yahzanun, dan mereka tidak gundah. Jadi, kasih sayang Allah kepada hamba, supaya manusia hamba ini dapat kembali kepada Allah dengan tidak takut dan tidak gundah. Kasih sayang Allah neupeutreun huda. Maka neukheun lé Allah, "Faman tabi'a hudaya." Peutunyok lôn nyang lôn jok keu awak gata, hai manusia, bila taseutôt, jaminan gata han teumakot dan jaminan gata hana gundah.